matemo alipo, matemo sanathe, matemo sanalephereke. Pali zambiri zimene ndifuna tikonze, zina zoti sindingabwere pano pambalambanda kumayankhula, koma ndinene kuti Amalawi eni ake ndi okonzeka kuti alipulumutse dziko lino, ndipo wina aliyense akamakhala asamaloteko kuti tibwerera ku ulamuliro wa nkhanza kapena kuti mukatulusa anyamata anu azikwanjaja kuti anthu azinjenjemera. Ayi, zimenezo nthawi imene inadusa tinathana nayo kalekale. Uthenga wachiwiri ukupita kwa Inspector General a Police Mai Merlin Yoram. Nzomvetsa chisoni kunena kuti pa chikhalidwe chathu munthu wa mayi timayembekeza kuti azipanga ngati mayi wobereka, koma mbiri ya dziko lino yaonongeka. Chiyambire cha dziko lino sitidaonepo apolisi akulimbana ndi anthu osalakwa kumateteza zingandanga. Kutero ku Malawi kuno kungopeza kuti pa Shoprite paja waima ndi chikwanje ndi mlandu, kapena ngopeza kuti wapita pa game ndi kuvala mask yako nkumayenda pamene paja ndi mlandu. Ndiye tikudabwa kuti mpaka na panopa pakuoneka palowa nchezero pa nkhani ya kumangidwa kwa anthu aja. Ndiye zikutanthauza kuti mwina Mai Merlin Yoram ali ndi mphamvu kwambiri kuposa Achakwera. Ife mene tikuziwira chona kuti Achakwera ndi commander in chief, komanso Achakwera ndi amene anasankha Mai Merlin Yoram kuti akhale mkulu wa apolisi. Ndi Achakwera adayankhula wokha kunena kuti apolisi mwamange anthu aja. Lero Mai Merlin Yoram adauza dziko mwabosa kuti amanga anthu. Tinalembera kalata kuti abwerese poyera mayina anthu amangaja sanabwerese. Ndiye tikufunsa kuti kodi mphamvu zimene Mai Merlin Yoram ali nazo nzotani zoti akasusane ndi chiganizo cha Achakwera? Pakati pa Achakwera ndi Mai Merlin Yoram president ndi ndani? Ndiye timafuna tinene kuti ngati ndaleza kulowa ndi Mai Yoram nthawi ndi yomwe ino musiye ntchitoyo mukayime UMP kwanu. Sitikulolani kunena kuti dziko la Malawi mubwere chipwirikitifa cha ino. Ifa zimene zinachitika zija ndimene zinayambira genocide ku Rwanda. Ndiye uthengawo ndikuyankha ndinu Mai Merlin Yoram, ngati ntchito mwatopa nayo musiye ntchito ya Malawi, chifukwa Police Act ili clear. Ntchito yanu ndi kupereka chitetezo kwa Malawi, sizoti kubwera kumazazungulira kumapanga njomba. Inu si munthu wa ndale. Ngati mufuna ndale musiye mupite mukayimire UMP kwanu. Nkhani yachitatu ndionena kuti